Portavós EUTL hato'o keixa ba PCIC tanba hetan insulta husi ema balun iha média sosiál. Maibé diretór PCIC konsidera insulta ne'e la'ós krime tanba la hakerek iha Kódigu Penál. Portavós Estudante Universitáriu Timor-Leste, domingu ne'e, hato'o keixa ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, tanba ema balu lori ID falsu hodi insulta nia iha média sosiál, relasiona ho ezijénsia kona-ba halakon pensaun mensál vitalísia. Maibé, Diretór Nasionál Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál konsidera, portavós Estudante Universitáriu Timor-Leste nia keixa ne'e la'ós krime, tanba la hakerek iha lei. Imi ha'u akompaña, sira husu informasaun. Difamasaun ne'e la'ós krime. Difamasaun, injúria, la'ós krime tanba la kontein iha Kódigu Penál. Difamasaun hanesan mós baibain. Ne'e kazu sivíl, uma solusaun mais sivíl. Se ema ne'ebé sente prejudikadu, nia bele aprezenta ba Tribunál Sivíl para halo prosesuál. Mas iha ranah, iha prosesu krime, ida-ne'e la'ós, difamasaun, injúria la'ós krime. Ba Timor-Leste seidauk kriminaliza ida-ne'e. Uluk governu, oitavu governu prepara, mas barak mak la konkorda, katak bele hamate demokrasia, buat sira. Portantu, prontu, PCIC simu, se ita konklui katak ida-ne'e difamasaun, ami labele halo buat ida, tanba prinsípiu legalidade. Buat ne'ebé ita hatete katak krime, wainhira faktus ida-ne'e kontein iha lei penál katak ida-ne'e konsidera hanesan krime. Labele, não pode. Se kazu sivíl, ita labele, ita la iha lejitimidade para atu bele prosesa ba iha ba oin. Mas agora, prontu, ema hato'o keixa, ita simu. Ita simu, ita analiza haree didi'ak. Se nia puramente difamasaun, ita labele halo buat. Portavós Estudante Universitáriu Timor Lorosa'e ne'e lori evidénsia sira kona-ba insulta ne'e aprezenta ona ba PCIC. João Carlos, GMN.